Tui anŭn mông anai alum ƀu kơkuh bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla, ƀôn lan anih ta jĕ. Asăp đung blŏ, tơ thưr kơ abih bang kơnung djuai mơnuih mơ̆ng ƀôn kơbưi, kiăng kơ ană ƀôn sang ta lĕ ƀuh pơklă thâo pơñen grăp mĭt mông grăp ƀlĕ kơmơi pơđung đĭ hăng tơlơi rŏ ruai. Sĭt nik tơlơi anai mĕt wa ah, anai ñu tơdah ta hmâo tui dlăng, tơdah ta hmâo tui tơña, ta hmâo tui duah, lu tơlơi hơdip lŏn ala anai ta kơƀah. Mă mơ̆ng tơlơi ta kơƀah anai abih bang mĕt wa, ta rŭng, laih dơ̆ng ta đing kơ bruă ta hmâo ngă. Yua anŭn tơdah ta tui duah, tui sem, ta dlăng klă, ta ƀu hmâo đing sam ta lơkơt ôh anai ñu. Yua anŭn. Anŭn hrơi anai kiăng tŭm klŭm mơ̆ng hlâo anai mơi rŏ ruai ƀu djơ̆ hrơi anai ƀôdah blan dih ôh. Tơdah mă dua klâo thŭn anai laih. Mơi pơdah kơ bruă anai mĕt wa ah, ayŏng adơi ƀôn sang. Kiăng mơi pơdah anai gơ̆t, yua mă mơi kiăng pơdah anai lĕ, ƀu kiăng ih rŭng, ƀôdah mơi kiăng ta ih hil. Mơi pơdah đĭ anai asăp tơlơi rŏ ruai hăng sui angin. Rơnŭk ơi yă đưm đă ră hlâo dih, rơnŭk anŭn ƀu hmâo mơsĕ rup anai ôh. Rơnŭk ta anai lĕ Ơi Adai brơi tơlơi rơgơi, tơlơi kơhnâo, tơlơi bơngač kơ abih bang kơnung djuai mơnuih. Anŭn yơh mơi ngă anai lĕ tơlơi mơthưr pơhing kơ ană ƀôn sang, ană mơ̆ng tơña Dega ta lĕ kiăng ta ƀuh. Yua dah ƀu djơ̆ tơlơi pơhing anai lĕ ƀu djơ̆ sa tơlơi Yuan, sa tơlơi Jrai, sa tơlơi abih bang tŭm klŭm, tơpul Yuan, tơlơi Yuan lĕ hmâo tơlơi Yuan mơ̆n. Tơlơi Jrai hmâo tơlơi Jrai, tơlơi Đê hmâo tơlơi Đê, tơlơi Bahnar hmâo tơlơi Bahnar mơ̆n. Yua anŭn hă anai tŭm klŭm kơmơi pơđung đĭ. Mơi brơi tơ ih dlăng asăp mơi Dega News. Hlâo dih rĕ, mơi ngă, mơi pơdah lĕ sang kơpul mă bruă Jrai News Free. Hlâo dih. Hlâo dih lĕ Dega hmâo tlâo kơdrĕč. Laih dơ̆ng Dega đa TV hmâo mơ̆n mơi ngă hlâo dih. Samơ̆ sang anŭn mơi pơjưh hĭ mĕt wa yua duh nua hăng tơlơi mă lu dih. Yua anŭn anai lĕ jing anai lĕ tơlơi mơi đĭ hăng tơlơi sang mrâo anai lĕ jing ñu lăm sa blan anai lĕ mơi tuh jia ñu hmâo 60 đô đôč. 60 đô lăm sa blan. Yua anŭn mơi tui mơi ngă. Dah ñu mă kơtlưn anŭn sĭt nik mơi ƀu tui ôh ayŏng adơi ah. Yua anŭn mơi dŏ anih lĕ ƀu djơ̆ mơi dŏ hăng tơlơi rơngai ôh. Mơi dŏ anih čar Thái anai lĕ mơi dŏ kơdŏp. Yuan pia lánh nạn. Yua anŭn. Anŭn lánh nạn anŭn anai ñu hmâo mơ̆ ñu lu ayŏng adơi đa dŏ pơ Mi dih. Lu đa mă bruă Bình Dương, đa Đồng Nai ur kơ prăk sang. Rĭm blan anŭn tuh prăk sang, tuh prăk ia, tuh prăk điện. Pơ ayŏng adơi mĕt wa plơi pla dŏ čar Mi kar kaĭ mơ̆n. Ur kơ prăk sang, tuh kơ prăk ia. Mơi kơ ƀu hmâo phara lĕ ayŏng adơi ah, mĕt wa. Anai ñu rĭm čô ană ƀôn sang ta dŏ čar dih čar anai anŭn ƀu hmâo blĕñ ôh, kơ tơlơi anai ta tuh sang, tuh ia, tuh điện siah. Ta dưi hơdip. Samơ̆ ta thâo laih kơ tơlơi kơnap ta pô Yuan kơ tơña mĕt đa ayŏng đa adơi, dŏ čar Mi kơ hiư̆m pă lĕ ƀing gih gum gôp mơ̆n. Ƀuh mơi ƀu hmâo lah. Tăp năng hrơi juh mă bruă mơ̆n, ƀuh ƀu hmâo tla prăk, tla prăk sang. Anŭn tơ ñu lĕ ruai hăng kâo. Ôi, kâo lĕ abih bang djơ̆ mơ̆n. Anai ñu tui pă mơi anai ih lĕ anai mơi mơak yơh mơi, mơi kơ dŏ tla prăk sang anŭn mơ̆n. Laih dơ̆ng mơnuih mơi tị nạn anai lĕ, ih thâo laih, kiaŏ tui tơlơi phiăn. Ƀing UN ƀu brơi, čar Thái ƀu brơi mơi mă bruă ôh. Yua hơget lĕ, tơdah mơi mă bruă mơi, ñu ƀuh lĕ ñu phak prăk ñu mă. Công an ñu mă mơi. Anŭn anai mơi mă bruă, čar Thái mơi mă pơdŏp đôč. Đa hĭ pơh sang, đa yua ngă, pô hô, lu mơta yơh, mơi mă bruă, čar Thái anai mĕt wa. Ƀu hmâo phara ôh. Anŭn ră ruai đa ană mơnuih ta lĕ đa tuh yua kơ tơnap yua kơ prăk sang đa, anŭn ƀu hmâo gum gôp găp. Ƀu hmâo hiăp anai rai, lui sang anŏ lui plơi pla, ta ƀuh anai lu tơlơi kơƀah ta yua tơ. Yua anŭn kâo lăk lĕ dơ̆ng hăng tơlơi ră ruai, kiăng ayŏng adơi ta thâo ƀuh klă, ană čar kơmar ta thâo klă, thâo pơñen ƀuh. Abih bang bruă ta ngă. Yua pran jua ta hur har, ta thâo khăp kơ ană čư̆ čan, ta ƀuh tơlơi gleh ta pô mơ̆n ta thâo ngă. Tơdah ta pơmĭn lĕ bang kơ arăng đôč, brơi arăng đôč ngă brơi kơ ta sĭt nik tui ta lĕ anai yơh, kâo dưm lu bruă mơ̆n, kâo lĕ kâo dŏ ta Thái Lan anai kâo ƀu hmâo hiăp ayŏng adơi ta. Kăn pơdah đĭ lơi, yua dah kơ lĕ kâo mă bruă Thái kiăng tla prăk sang, tla prăk điện prăk ia anai yơh. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn, abih bang bruă anŭn tơlơi gleh glan anai, tơlơi hơdip mơnuih ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Laih dơ̆ng kâo kiăng răk kơ tơlơi Yuan biă, mĕt wa ah, tơlơi geh găl hăng mă bruă, hăng tŭm klŭm, hăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Anŭn yơh phrâo hrơi tơm dih lăm lơ 5, blan 9 thŭn 2022. Hmâo pô mă bruă mơthưr geh găl tơlơi phiăn ană mơnuih, Yuan pia tổ chức nhân quyền, pô phŭn akŏ, pô kơmbiao, pô djă bruă. Trường, ñu mă bruă kơ pơala gah Đông Nam Á, gah anih Đông Nam Á anai, mơ̆ng anŭn liên quan Việt Nam, kiăng tơ anih mơdơ̆ng Trung Quốc. Yua hơget ñu lĕ anai, ñu lĕ anai, đưa ra khuyến nghị các đại hội Liên Hợp Quốc về những bước phát triển của luật quốc tế trong lĩnh vực nhân quyền. Điểm B. Yua hơget lĕ rĭm blan, rĭm thŭn ta ƀu hmâo pơdơi ôh, pơdah. Yuan pia nhắc nhở kơ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih anai. Hơget yua, anŭn Yuan pia cộng sản lĕ nhân quyền ñu iâu giá trị là gì? Ih ƀuh yơh. Nhân quyền ñu lĕ Việt Nam hmâo laih, tơlơi rơngai laih. Tui đi anai đi nọ ñu lĕ, anai yơh. Cuộc sống bình yên ñu lĕ. Tơlơi pơhiăp ñu. Samơ̆ đối với người dân mĕt wa, ană ƀôn sang plơi pla, hơnai tơ ur krao čŏk hia. Đom nư. Laih dơ̆ng, mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, hma pơdai. Ƀu hmâo dơ̆ng tah. Anŭn ñu áp đặt hăng arăng rĭm arăng trŭn rai ƀơi anih kơ anŭn lĕ lŏn čar Việt Nam ñu trŭn ñu pă ñu pia. Ñu pia dŏ siam ñu pia anŭn. Dŏ kơnuk kơna hlâo ñu kiăng pia anŭn lĕ ñu brơi arăng prăp mĕt heo. Dah anih sang krư̆ kơ kaĭ mơ̆ ñu brơi arăng riao čih. Mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ngă hiam mơ̆ mơ̆ng arăng nao anŭn. Tơ mơ̆ng arăng hmâo nao arăng păt lĕ hiư̆m pă. Mơsĕ mơ̆. Yua anŭn mơneč đưm đă ră hlâo adih. Brơi ih ƀuh klă. Mơneč đưm đă ră hlâo adih lĕ ƀing Mi. Arăng dŏ pơtai hơi ñu. Dŏ kơdung blan ñu. Samơ̆ anai anŭn Mi lĕ ƀu djơ̆ tlut hlung đưm đă ră hlâo ƀing tơpul djă bruă ƀu hmâo tlut hlung. Arăng hmâo prăk rơbeh. Kăn hmâo hrơi lu laih hăng kơnuk kơna kơ đảng cộng sản anai. Yua anŭn hơnai lĕ jing lơ rơma tơm dih anai lĕ, anai jing lơ 7 mĕt wa. Lơ 7 lơ 8 anai. Arăng dŏ mă bruă anai lĕ abih bang, arăng kiăng pơtuč abih bang bruă dah ñu ngă, ƀu ngă hă. Kiăng hăng tổ chức nhân quyền Human Rights, ñu iâu sơkai djă bruă anŭn, ñu iâu Pô Kơmpiêu. Anŭn anai Pô Kơmpiêu arăng hmâo phỏng vấn ñu anŭn, arăng tơña hiư̆m pă lĕ bruă ih ngă. Tơdah trong vòng năm 2021, 2022, bruă về vấn đề nhân quyền kơ Đông Nam Á ƀu thâo jing hiư̆m pă jing phương hướng ih mă bruă. Djru kơ mơnuih. Dŏ čang rơmang tơlơi geh gal anai. Anŭn ñu lĕ bruă mơi khả năng mơi dưi ngă, mơi ngă kơ abih bang. Mơi ƀu hmâo mang tính chất mă bruă cá nhân ôh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn mơi khŏm ngă. Yua mơi mă bruă lĕ ñu hmâo quỹ, ñu iâu tổ chức nhân quyền lĕ, quỹ ñu prăk ñu anŭn. Hmâo tơm triệu đô la. Arăng xây dựng kơ bruă chống những người đàn áp tôn giáo về vấn đề nhân quyền. Bất cứ quốc gia nào ñu lĕ. Mơ̆ng anŭn trong đó Việt Nam. Anŭn ñu lĕ, sơkai Pô Kơmpiêu anai hiăp. Yua anŭn tui hăng hrơi rơma tơm dih lĕ, lơ rơma tơm dih blan 7, pap ñu, blan 9. Ñu lĕ anai, điểm B anai ñu lĕ thúc đẩy việc thực thi đầy đủ các nghĩa vụ nhân quyền của các quốc gia và theo dõi các mục tiêu và cam kết về thúc đẩy và bảo vệ quyền được ghi nhận trong các hội nghị và thượng đỉnh của Liên Hợp Quốc. Ñu kiăng tañ tăm čŭt čur ngă bruă tơdah ƀu ngă ôh lĕ jing Việt Nam ñu iâu thời cơ. Pơmŭt ñu ƀu hmâo gŭ dơ̆ng tah kơ tơlơi kơ ñu ƀuăn krưng hăng tơlơi abih bang bruă ană ƀôn sang kơ ñu pô. Mơ̆ng anŭn hlơi tơdah ñu ngă hlâo, jing kơnuk kơna ñu pô, prăk ñu ƀăng, čar ñu tiền tệ kơ ñu mơ̆ng anŭn yơh. Yua anŭn ñu mĭn lu kéo thời gian, qua năm này sang năm khác ñu lĕ sơ hmâo tơlơi tui, laih dơ̆ng ñu lĕ kỷ luật quốc tế có thể mềm dẻo hơn chúng ta mong muốn ñu lĕ ƀu yơh. Nhưng tơlơi ƀu hmâo mơsĕ anŭn ôh. Ñu kéo dài thời gian, ñu hmâo thời gian ñu mơ̆n. Yua ñu pơmĭn lĕ tui kơ luật quốc tế ñu mĭn sĕ ji thun anai ñu lĕ. Ta đoh ñu dlông, lĕ ta tui ñu đŭt, ƀu djơ̆. Hrĕ ji thun anŭn, ih tui pih kơ ñu kăng hĭ kơ ăt ñu tơi mơ̆n. Ƀu hmâo pha rĕ lĕ luật quốc tế arăng đe dành cho con người. Ƀu hmâo pha rĕ ôh. Arăng tơm nao tơ anŭn hmâo. Quy luật ñu iâu, có sáng có chiều anai yơh. Arăng mă bruă mơ̆n arăng tơm mông, thâo mơ̆n tơ ñu rap tơ sa boh sang anŏ kar kaĭ mơ̆n. Arăng pơhiăp mơ̆ng blung, dăm ngă, dăm ngă anŏ anai yơh. Bơ anai ih ƀu tui nao mơ̆ng tơl hơnơ̆ng lĕ hiư̆m ih ngă. Ƀuh ih nao hăng vô lực yơh. Mơ̆ng ih nao vô lực hiư̆m pă. Anai mơ̆ng arăng nao tơlơi hlơr anai ñu hmâo mơ̆ tơlơi mơak dơ̆ng. Ƀu hmâo tơlơi mơak ah. Mơ̆ng anŭn ñu nao tơlơi răm rai. Tui anŭn ƀu hmâo pha ria lĕ kơ bruă kơđi čar ayŏng adơi ah. Ƀu djơ̆ phrâo anai arăng thúc đẩy Việt Nam vào vấn đề nhân quyền thương mại WTO anai. Mă mơ̆ng năm 2013 dih laih. Truh 2015, 2016, ñu lung lay. Anai lĕ 16, 17, 18 lĕ anai. 18, 19, truh 20 lĕ, 22, 21, 22 lĕ anai. Ñu ka ƀu thực hiện mơ̆ bộ luật anai, hiư̆m pă arăng jing kơ gih. Yua tui hmei phương hướng, hmei ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp. Việt Nam ñu iâu sụp đổ, giờ nào phút nào ta ƀu tơtăp lăng abih bang. Yua anŭn hmei dŏ, abih bang hmei dŏ, Yuan pia anŭn nghiên cứu hăng lĕ suy tầm anŭn kơ tơlơi chiến trường arăng dŏ mă bruă về chính trị, về nhân quyền anai. Việt Nam ñu ƀu dưi sơ hở sa mơta lĕ kơ. Ƀu djơ̆, tơlơi hmei ƀu djơ̆ thâo ôh, ñu nao ƀuăn krơ̆ng kơ ñu pô mĕt wa, rĭm blan, rĭm thŭn ñu nao ký. Ñu định kỳ anŭn. 1 năm một lần hoặc 2 năm một lần. Ñu nao ký kết hăng arăng. Ñu chấp hành ñu Việt Nam ñu lĕ thúc đẩy nhân quyền, Việt Nam đầy đủ các quyền nghĩa vụ của người dân ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Anŭn ñu lĕ anai dơ̆ng. Brơi ih ƀuh klă điểm E. Tiến hành rà soát định kỳ, phổ quát dựa trên các thông tin khách quan và thông tin đã đưa vào Liên Hợp Quốc thông qua nghĩa vụ và cam kết với Việt Nam vấn đề về nhân quyền, về tôn giáo của quốc gia, trong đó các theo mục tiêu đánh giá của người dân địa phương, thông tin báo chí đưa qua. Việt Nam hiện giờ chưa thông qua bộ luật nào. Ih ƀuh yơh. Tui hăng arăng ƀuh, arăng thâo pơñen abih bang ñu pơsĕt lĕ. Ih thâo lĕ quốc tế, ƀu djơ̆ ñu mă bruă riêng kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ôh. Mơ̆ng anŭn ñu hmâo thông qua kơ bộ luật bộ máy kơ ñu. Yua hơget arăng dưm thâo anŭn báo chí lĕ. Yua hơget arăng dưm tổng lãnh sự lĕ. Yua hơget arăng dưm đại sứ lĕ. Ih ƀuh, anŭn Cộng sản, đối với cái Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ngu dốt. Ƀơi anŭn, ñu mĭn arăng dưm đại sứ kiăng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng đôč, tổng lãnh sự kiăng pơhiăp ƀơ̆ng đôč. Ñu ƀu thâo ƀing anŭn ñu nắm chắc cơ bản, tŭ ñu ngă hă ƀu ngă kơ bộ luật về dân, nhân quyền anai. Về tôn giáo anai. Pơ báo chí, báo chí gơ̆t, ñu lăng arăng čih thông tin hàng ngày arăng xuất bản, arăng pơdah quốc tế dih. Anŭn yơh. Anŭn ñu tơlơi mlŭk kơ ñu pô, djai kơ ñu pô mơ̆n. Anŭn ñu kơ pơblar, ñu pơblar đưm đă ră hlâo đĕ ñu pơblar. Hơnai ră lĕ một mặt ba lời, tui lĕ ñu pơblar. Hơnai truyền thông, hơnai khắp nơi, thậm chí người arăng lĕ anŭn, trẻ con đi chăn bò, ăn ta hmâo mơ̆ thông tin, thâo mơ̆ thông tin ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang. Hiư̆m pă lĕ. Dưi mơ̆ ñu pơdŏp. Yua čơnăn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih hmâo mơ̆ng rơ̆ng kơ mơi ruă ruê đĭ hăng tơlơi anai yua dah, yua thời gian có thời hạn, tơlơi ruă ruê anŭn lĕ hmâo hlâo abih mông, hmâo mơnit mông mơi pơđung đĭ ruă ruê lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing phrâo, krăp mơnit mông krăp lĕ, brơi ană thâo, ană tring ta krăp lăng, tơlơi kơnung cộng sản anŭn lŭk ƀơi ñu či lĕ, laih anŭn mông ƀơi ñu či djai kơ ñu pô. Wơ̆t kơ mơi wơ̆t ih, ta čang hmang nanao, anăm wơr bĭt ôh hăng tơlơi anai. Bơni ră ƀă anih ta ƀuh tơlơi.